Hala, kuya wanjing na eh. Birth certificate samtang pag anak niya kanako iya kong giborn again. Anak niya kanako iya kong giborn again. Hi guys, so ato tang Chip ron. Hi, gidugo si Chip. It really needs to kuan guys. Naurag na og. Hala, kuya wanjing na eh. Wala misig na og kuan. Oy, wag na og animalism. Oy, unsa naman na siya oy? Palamas tamas. Uy, Jefferson, unsay magaingon? Palamas tamasa naman ko nimo sa akong dagway nga natauhan kining kalibutan na sa ipihatag sa akong mama sa birth certificate. Birth certificate? Birth certificate samtang pag anak niya kanako iya kong giborn again. Di ba ma, imo kong laborer when you onto me the day that I will born that you give me the laborer ma. Oh, say she gave me a birth certificate when the day I am borning. That's why I am now older. Bisa?